estamos hartos de ustedes. Por eso el peje le están haciendo ruido, porque estamos hartos, queremos un cambio. Y otra cosa, si yo me postulara para un puesto político, yo diría, seguiré haciendo, seguiré, no voy a hacer, porque ese del voy a hacer estamos hasta el gorro. Entonces se los digo, no milito con ningún partido, me propongo si algún día quieren, necesitan a alguien que no tengan que darle ningún hueso, como se dice comúnmente, ni pagarle, yo me ofrezco, ni por un salario, ni por un puesto. Ya lo tuve muchos años, mi ego está muy alimentado y harta de las mentiras del periódico. Así que aquí tiene una ciudadana que quiere trabajar con ustedes y eso que les dije es la verdad, es lo que piensa el pueblo, pero para hacer caso de ustedes está muy difícil. Y yo sí soy capaz de buscarlos después de que ganen para recordárselos. Soy la persona que les digo hasta lo que no en la canaca. Entonces, pues muchas gracias.